sicela usichazele ngosuku lwanamhlanje nokubaluleka kwalo. Enkosi kakhulu intatheli esuka kwaPonderland Times. Silapha singumasipala waseWinnie Madikizela Mandela. Ndihamba nomaneja wakwa-communications utata uCwibi. Apha ngaphakathi xa ungena kukho iyunivesithi ikhokhelwe nguProfessor Cishe osuka phaya eyunivesithi. Balapha ke nabantu be-food security. Le nto sithi apha emakhaya ukulima kwabantu, iindlela zokulima neento zokuba ukutya kuphathwa kanjani xa sele ulimile, nokuthengisa uba uthengisa ngoluphi na uhlobo. Into ke edala into yoba babe lapha kuba abantu baseBizana le ndawo yindawo apho lo mcimbi wokulima, amasimi manintsi, kuyalinywa. Yiyo ke loo nto bedisayide ukuza apha. Kodwa enye into emasitsho, kulo nyaka ozayo kule ndawo kumiliselwa iyunivesithi. Seliqalile phofu kuba i-project management ibisenzelwa apha. Le nto ye-short distance learning yenziwa apha kule ndawo yethu. So i-registration siplena into yoba izokwenziwa apha kule ngingqi yethu. Abantwana bethu abaninzi siye sabona uba about 80% usuka apha eWinnie uhambe uye eMthatha. So loo mgama kubazali abangenamali, abangathathi ntweni, abazube bebalungiselela uba babe likamva langomso. Siye sayibona ke loo nto into ebaluleke kakhulu kuthi singumasipala waseWinnie uba sipatnarishe neWUSU. Siyayibona ke imisebenzi, ikomiti yaseWUSU selilapha nekomiti yethu yalapha eMbizana endikwayinxalenye yayo njengosodolophu walapha. Bazawuxoxa nathi ke namhlanje into yoba zonke izinto sizinqwenelayo ziza kwenzeka ngoluphi na uhlobo. Siyavuya ke siyiWinnie Madikizela Mandela kuba kaloku amaxesha amaninzi ngelaa xesha sikhula thina sasiye siye eUNITRA, le seyibizwa ngoba yiWUSU, kuba kusithiwa siya kwilebhu siyoboniswa ii-chemicals ukuthi zenziwa kanjani, singazi ne-test tube. Kodwa ngoxa iyunivesithi izawugaleleka kulo mhlaba wamaphondo ibe lapha kufutshane, ithetha loo nto into yokokuba lo mcimbi wemfundo, njengoba sisithi uyi-societal matter, uyi-societal matter nyhani. And also enye into ezawukwenzeka, azawuba manintsi amathuba emisebenzi kuba kaloku izitudenti zawuhlala apha. Ubuthetha ngeento ze-accommodation, ithetha into yoba inintsi into ezawukwenzeka kule ngingqi esikuyo. Enkosi msasazi. Bacela ubuza ke mama, le WUSU izovukelwana izokhava izinto zolimo, agriculture. Enkosi kakhulu msasazi. Into yokuqala esithe mabayijonge ngulo mcimbi wolwalumo, lo mcimbi wolimo, that is agriculture. Okwesibini, bajonge imicimbi yezokhenketho, i-tourism, kuba kaloku sinonxweme, unxweme oluhle nomhlaba o-untapped. Baphinde basijongele umcimbi wee-engineers. Kutheni sicela ngomcimbi wee-engineers? Kaloku wena msasazi uyazi uba apha kwakhiwa ibhriji. Ibhriji ke elapha kulo mhlaba engekhoyo kwiAfrika yonke, iibhriji zezimbini. Enye ithe xakata kulaa mcimbi ngapha eFlagstaff, enye ikweli cala lethu singabantu baseWinnie. So ii-engineers ke ngoku zizawusincedisa into yoba izifundo ze-civil engineering, chemical engineering, zizawusincedisa oo-geoengineering kumcimbi woba abantu bakuthi baqinisekise uba abahambi amagqathu akude kuba bezawufumana ezi zifundo sithetha ngazo. Sesibuyela lana kule namhlanje. Ndicela ubuza ke ngoku uba izofike yenze eyiphi i-impact kulutsha. Enkosi kakhulu msasazi. Kaloku xa abantu abatsha bezawukwazi into yoba baqokeleleke endaweni enye, wena wazi kakuhle uba kweli banga nikulo niyasuka emakhaya nithi niya esikolweni, nifike phaa nibe noo-sugar daddy. So sifuna ke ukuvala ezo zinto kuba ningasiboni singabazali. Enye yezinto, kulo mcimbi wentswelangqesho kuzawuba khona umahluko omkhulu
kuba kaloku bazawukwazi into yoba kube khona abantu abaklinayo, ii-admin clerks zizawufumaneka kwezi ndawo kuncediswana. Naxa kuthiwa uba abantu abakwaziyo into yoba basincedise kumcimbi wee-workshops bazawukwazi into yoba bafumane njengoba sithi khona ii-short courses, so bazokwazi ufumana amathuba amancinane oba xa kukho ezo programs bakwazi into yoba ibathatha. Njengoba sithetha nawe kaloku msasazi, ezinye zezinto njengoba i-marketing center seyilapha kuthi, banintsi kakhulu abantu abaqeshiweyo kulo mcimbi waphaa kwi-marketing center abakule ibakala lenu ngokwe-age. Noba ngaba kungathiwa ziiveki ezimbini kodwa loo mali ubungeke uyiphiwe mntu. Ithetha uba kuloo makhaya kuzawukwazi uba kulale kutyiwe, bazawukwazi uba nemali yokuyorejistarisa, bazawukwazi uba nemali yokubheka esikolweni. Ithi ke ngoku loo nto ibaluleke kakhulu umcimbi wokuzomiliselwa kweeyunivesithi kulo mhlaba. Ndiyabulela. Mhlawumbi nje just to add, umama umeya ndicinga uba uwagqibile amazwi ngale ndlela athethe ngayo umama umeya, ugqibile. Ndiyafuna ke ezintatheli zakuthi siyigxininise into ethi, ukwabuza umbuzo ntombam othi le nto ye-food security ne-agriculture ingenaphi ebantwini abatsha. Gone are the days apho ulimo ibiyinto yabantu abadala. Ulimo namhlanje luvelisa amathuba oshishino. Olu shishino lufunwa nini ningabantu abasha. Nifuna ukuba niqhubeke nokushishina, nithengise izinto eziya kuthi ziguqule impilo yabantu, abantu baphile impilo engcono. Kanti into enolimo phakathi kananjalo iphucula nokondleka, ukondleka okuphucula izinga lokucinga, ingqondo le. Abantu abasebenzisa ingqondo kakhulu nini ngoku. So izinto zolimo zizinto ezibalulekileyo kakhulu. Apha silindele into okokuba kwezi zinto zithengiswa kwezi venkile ndingazozibiza ngamagama zilapha edolophini, ingabi zizinto ezisuka e-KZN zizothengiselwa thina apha. Sijonge ekubeni through le agriculture nina bantu abasha nivelise imifuno, iziqhamo, nize ke ngoku nibe zii-suppliers kwezi businesses lapha. Nifumane imali, nibe ngoosomashishini at the same time, kuba nizobe nisaplaya, nikhathe le flow isuka kwezinye iindawo isiza apha kwindawo yethu. Sinomhlaba, umhlaba sakuwusebenzisa kuvela intlutha. Intlutha izala impilo engcono nengqondo ekhaliphileyo. So niyangena bantu abasha kule nto yezolimo, bayibiza ngokuba yi-food security ke namhlanje, ngenxa yeso sizathu nezinye izizathu endingazikhankanyanga, apho kubonakala khona into okokuba ningoobani. Ekugqibeleni sijonge ekubeni ezi zinto niza kuzivelisa nina through ulimo, ezi zityalo, le mifuno, ezi ziqhamo, ningazithengisi nje apha eBizana kuphela, nibe zii-suppliers za-overseas, nibe nomhlaba omkhulu, nilime, nithathe ezi ziqhamo, nithathe le mifuno, niyise overseas, eBrazil nase-USA ndenza umzekelo. Nibe ngoosomashishini abamileyo. Sizama ukuguqula ingqondo yokokuba ufundela ukuze uyoqeshwa. Sizama ukuyiguqula loo ngqondo ngoku, loo mindset. Sifuna into yokokuba nina nibe ngabaqeshi babantu nina ngokunokwenu ngezinto enizivelisayo, ngemifuno, ngeziqhamo, naziwe apha eMzantsi Afrika nakumazwe angaphandle ukuba nina nizi-suppliers ezivunyiweyo. Ngolo hlobo niza kuba niphuhlile kwicala
le-economy le inqabileyo namhlanje ebantwini abantsundu. Abantu abantsundu bangena say kwi-economic creation. Abantu abantsundu abasokolayo abafuna ukuyoqeshwa ukuze baphile. Hayi, uyakwazi ukuba ngumqeshi endaweni yokuba uyoqeshwa ukuze uphile impilo engcono. Sizama ke singurhulumente ukuphuhlisa izakhono ezilolo hlobo ukuze sinibone niphila impilo engcono. Enkosi. Bulela kakhulu ke. Yho.